Pamiarsa, dasan pemangku Desa Adat Kesiman karauhan masal ritatkala mulang caru miwah pakelem pinaka edan upacara nyegara gunung karya ngenteg linggih macaru Wraspati Kalpa Pura Dalem Kedatuan Kesiman, tanggal 12 Yuli warsa 2026. Para pemangku saking Pura Dalem Kedatuan, Pura Mara, Pura Tluktuk, Pura Saiman, Pura Tohjan, miwah Pura Dalem Wirasana antuk sinarengan karauhan ritatkala ngaturang caru miwah pakelem ring Segara Padang Galak. Krama pangempon miwah pangemong pura sampun mapidabdab antuk nyaga kaamanan pemangku mangdane nenten kantos kelem ring tengahing ombak sane ageng. Kahanan inucap sane binayang dresta nyegara gunung ring Kesiman sareng genah tiosan. Ida Pedanda Rai Keniten saking Griya Bajing Kesiman maosang, upacara mulang pakelem pinaka edan kaping untat nyegara gunung. Upacara puniki cihna rasa paramasuksema umat, yening yadnya sampun mamargi antar, rumasuk makar ogoh-ogoh rari angon sane patut kamargiang ring segara. Antuk punika, krama Kesiman ritatkala nyegara gunung kapastikayang mamargi ring Segara Padang Galak. Ida maosang, upacara inucap sida kamargiang ring genah sane sampun kacumpuin, nenten arus ring ajeng Pura Gua Lawah, anutin kapercayaan umat. Lianan punika, tokoh masyarakat adat Kesiman sapisanan manggala prawartaka karya, I Wayan Wiranata maosang, dresta Kesiman sane wantah mamargi ring Kesiman pinaka ceciren ritatkala nyegara gunung, inggih punika kamargiang mulang caru miwah pakelem, kaedin antuk tabuh agung utawi ngurek. Salanturnyane, rari angon miwah sarana indra belaka, mabakar cihna ngwaliang panca mahabuta, dane taler ngaturang paramasuksema ring karya sane sampun mamargi antar malarapan pasikian samian umat. Om Swastiastu. Om ariki titiang ring Kahyangan Tiga nganutin dresta adat ring Kesiman, sampun gumargi. Pamargin nyegara gunung tatkala wénten karya pakudusan pangenteg linggih, nika wantah kamargiang ring Segara Padang Galak. Makadi atur suksma, inggihan ring Ida Betara Sunan Arpita Tirta, pangastawa duwé wantah sampun jangkep pamargi puniki ring Segara Padang Galak. Duaning sampun ngastawayang Nur Ida Singgih Pranda, makasami, pangilin panglantur, raris wénten pangilin pamangku, madatangan pamenakan, lantur raris ngwéntenang atur nidang pakelem malih. Kadi asapunika, dudonan pamuput karya sané sampun kabaktiang titiang, inggih punika ring pamasan pamupon prawartaka ring dalem pamangkuan. Salanturnyané makadi titiang duaning niki pamargi karya lan alat kasanggra, minakadi ring pemerintah kota, inggihan ring adat dinas pemerintah makasami, apunten titiang angganing prawartaka pamasan pamupon matur suksma dahat. Paica sané sampun kanugrahin, anggén titiang nglanturang désa kerti upakara pamargin ring sajeroning yadnya puniki. Kirang langkung panyanggra tutur sané sampun margiang titiang, taler titiang nunas agung ampura, kawéntenan kirang. Atur suksma, inggih, parama santi titiang, Om Santi. Karya padudusan ngenteg linggih miwah macaru Wraspati Kalpa kamargiang, wusan krama pura muputang pawangunan saha mecikang arca utawi pralingga Ida Betara, indike inucap sinarengan ring karya agung Desa Kesiman, sane magenah ring Pura Petilan Kesiman, warsa 2027. Sueca, Bali TV.